Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi kuyasqaykuna, kunan riki kachkanchik 2 de diciembre. Kay punchaw yuyarisunchik Santanchikpa vidanta, yuyariykusunchik kunan punchaw kuyasqaykuna Santa Viviana. Santa Viviana, 2 de diciembre. Al comienzos del siglo IV, la iglesia vivió un cambio que parecía definitivo. Tras siglos de persecuciones bajo Diocleciano, Nerón, Decio, emperadores, finalmente llegó el edicto de Milán en el año 313, proclamando que el cristianismo tenía libertad dentro del imperio romano. Aquel decreto histórico garantizaba la libertad religiosa, permitiendo que los cristianos pudieran adorar al Dios verdadero, Padre, Hijo y Espíritu Santo. Kuyasqaykuna, libertad religiosa chayamurqariki, chay año 313, chaymanta siempre rimaykuchkanchik allinta riqsinanchikpaq. Emperador Constantino yanapakurqa chaypi Santa Elena maman. Chaymi chayaramurqa hawka kay cristiano masinchikunapaq. Chaypim templonkutapas rurarqakuriki sumaqllataña iglesiakunata. Suma sumaq iglesianchik hatarimurqa chay llaqtakunapi. Yuyariykusunchik Evangelio de San Juan capítulo 1 versículo 5. La luz brilla en las tinieblas y las tinieblas no la vencieron. Jesus ninchik apamuanchik chay achkita. Tutayaypi karqaku runamasinchikunapas chayaykamun achki luz de Cristo. Y tutayaypas mana vencirunchu riki. Chayaykamun paypa akchin sumaqllaña chay imperio romaman kuyasqaykuna. Sin embargo, no todos en el imperio se alegraban de la expansión del cristianismo. Algunos conservaban nostalgia por el viejo paganismo. Kaypi niykullawachkanchik kuyasqaykuna manas lliw romanochu riki chaypi kusi kusisqa kasqaku. Wakinkuqa munasqaku punta religionninta, paganokunapa religionninta, chaytas riki llakikuywan yuyarisqaku. Y chay chayaramusqa riki Juliano, Juliano emperador, año 361. Pay kasqa Constantino emperadorpa riqsisqanchikpa sobrino, Juliano sutiyuq. Paymi bautizasqa kasqa kayna cristiano, cristiano kayninpipas yachachisqaku warmanmanta, pero kayna emperador chayman chayaruspa karusqa pay apóstata, saqirusqa iñiyninta. Kayna autoridad kayta chaskispa. Chay sutichasqa kachkan Juliano el apóstata, el emperador apóstata. Chaynami que autoridadkunaqa kayna iñichkaspankupas a veces política riki apan iñiy saqinanpaq. Chaynata paypas emperador huk autoridad político riki. Chayman yaykuruspa iñiyninta saqirusqa. Qayakusunchik kuyasqaykuna autoridadkunapas iñiqkunapas kachkanmi wakinkuqa kayna gobiernoman yaykuspankupas ama iñiyninta saqinankupaq. A veces paykuna kayna creyente kachkaspapas, católico kachkaspapas, política chaypi kaspanku, votuta maskaspanku, a veces religionkunatapas huklawmanña suchurachinku, chinkarachinku, o huklaw religionkunamanpas yaykurunku, fama chayta maskaspanku. Chayriki mana allinchu kuyasqaykuna, chaymi chay kachkan apostasía. Hatu hatun hucha. Kay emperador Juliano chaynarusqa riki, iñiyninta saqirachisqa. Seguramente paypas riki wakin runakunata riki hawarqa. Imayna munarqaku punta reykuna emperadorkuna hina kananta, porque cristianismo chayaramurqa hinaptinmiki emperadorpas manaña llumpay valorasqa karqaku. Chay puntatamiki emperadortapas Diosta hina qawasqaku. Cristianokunaqa riki manam pi runatapas ñuqanchikqa Diosta hinaqa qawachwanchu. Chaynata riki qawarqaku y pay riki chayarusqa emperador kayman y pay munasqa payta adorananpaq. Punta emperadorkunata hina riki. Chay punta iñisqankuman hina kutichisqa llaqtanta kuyasqaykuna. Juliano, el emperador, no desató una persecución sangrienta al estilo de los emperadores anteriores, pero quiso destruir la iglesia desde dentro. Huk lasita pay perseguisqa kay runakunata mana wakin emperador hinachu. Prohibió a los cristianos enseñar en las escuelas. Retiró privilegios a obispos, sacerdotes. Restauró templos paganos. Reavivó leyes para humillar a los creyentes. Buscó corromper más que asesinar, tentándolos a renegar de la fe de Cristo. Kuyasqaykuna, paymi qallaykamusqa cristianokuna waqachiyta, qatikachayta, manas wañurachisqachu kuyasqaykuna, apurawllamanchu, punta emperadorkuna hina, manas. Michakurusqa manaña kay escuelakunapipas, wasikunapipas, manaña Jesusmanta yachachinanpaq prohibición kasqa. Chaymanta obispokunapas sacerdotekunapas riki allin qhawasqaña karqa chay llaqta ukupi, siempre karqa privilegios, llamk'anankupaq riki allin qhawasqa, chayta riki qichurusqa. Chaymanta paganukunapa templonkunaqa riki manaña miki qhawasqaqa karqañachu, tukurqaña riki. Chaytapas musuqmanta hatarirachisqa. Restauró, imayninantaq chay restaurar. Wichiykurqañachiki wakin kayna templokuna, chayta musuqmanta rurarusqa kay emperador apóstata Juliano, cristiano kachkaspa iñiyninta saqirusqa. Reavivó leyes, leykunata riki urquramusqa, imapaq? Kay cristianokunata humillananpaq. Y chaysi payriki apasqa cristianokunata kayna manchachiywan, trabajo psicológico, Jesusninchikta saqinankupaq. Juliano creía que si lograba que los cristianos se mezclaran con la idolatría y la impureza, la fe se acabaría. Entonces, paypa piensaynin imataq kasqa. Si kay cristianokuna hamurunqaku kay idolatría, impureza, chayman hinaspaqa riki iñiyninta saqirunqakum nispa piensasqa pay. Chaysi pay obligasqa riki fiestakunaman rinankupaq. Kayna paykunapa Diosninku yuyarisqanku chayman rinankupaq. Kayman hamuspankuqa qunqarunqakum kay iñiyninta nispa piensasqa kuyasqaykuna. Chaynam wakin autoridadpas kunanqa riki chayaykamuchkanku ima ruraq fiestakuna ruraqlla, chayman ñuqanchikpas rispa huchallikunanchikpaq imatapas organizachkanku. Entonces kay emperador apóstate manariki allinta qhawasqachu cristianokunata hinaspas organizasqa kayna fiestakunata, organizasqa llapa ima mana allinta hinaspansi chayman riki obligasqa participanankupaq. Ñuqanchikpas qayakusunchik kuyasqaykuna autoridadninchikkuna chay fiestakunata ama ruranankupaq, chaypi a veces hucha riki wiñakamun. Ñuqanchikpas cristiano kaspaqa amayá chaykunapi participasunchu. Chaymi kunan qawaykusunchik imaynataq chay tiempo kasqa cristianokunapa vidallan, imayna obligasqa kasqa paykuna, imayna reypa fiestanpi participanankupaq. Paytapas kay Julianota yupaychanankupaq qayakusqa riki. Runakunapas nirqakuchike, no, qampas emperadormi kanki. Qanmanpas apamusunki inciensota. Punta emperadorkunaman hina cristianokunata obligay. Nispariki runakunaqa wakinpas consejarqa y kay emperador kasukuspa. Chay punta iñiyninkuta musuqmanta riki hatarichisqa chay imperio romano chay ukupi kuyasqaykuna. En esta época surgieron familias completas que dieron su vida por Cristo. Para la Iglesia de Roma, la familia cristiana era el hogar doméstico de la fe, imagen viva. La fidelidad, la pureza, el amor fraterno, la esperanza en la resurrección. Yuyariykusunchik kay punta lectura kachkan libro de Josué, capítulo 24, versículo 15. Yo y mi casa serviremos al Señor. Ah, sumaq kachkan, ah. Kayta anotakuychik kuyasqaykuna. Libro de Josué, capítulo 24, versículo 15. Yo y mi casa serviremos al Señor. Imaninantaq chay, ñuqa nichkan kay runa, lliw wasiywan, lliw aylluywan Diosta servikusaq, Diosta yuyarisaq. Chaymi ayllukuna, familia suma sumaq riki kuyasqaykuna. Imanasqa? Taytakunamiki yachachiwanchik wawakunaman. Amar a Dios por encima del miedo, permanecer puros en un mundo corrupto, vivir con los ojos puestos en la vida eterna. Ima ñinmi chay kuyasqaykuna. Chaymi ayllukuna riki may tiempopas suma sumaqta warmachankutapas kuyanku, iñiywan wiñachinku. Chayna kachkan Bibliamanta puni. Lliw ayllu Diosman rinapaq. Kayna taytapas churiyuq kaspa, mamapas wawayuq kaspa, Diostaraq riqsichinan chay wawankuta. Chaymi kachkan hogar como pequeña iglesia, como pequeño templo. Chaytam papakunapas ñuqanchikman rimamuwanchik kuyasqaykuna. Imayna ayllunchik ukupi ñuqanchik kawsananchik Diosta hayakuspa, Diosman huna llapa ayllunchikunata, churinchikunata, wawanchikunata. Chaymi suma sumaq kay ayllukuna chaypi yanapakusqaku. Warmankutapas Diosman apasqaku. Chaypi riki iglesianchik kawsarqa sumaqllaña. Chaymi si ayllunchik allin kanja Diosman sunqu, allinmi wiñanqaku paykuna maypi kaspankupas. Kaynaña tanqawasunchik ima huchamanpas, fiestamanpas. Chaypi yuyarisunchikmi tayta mamanchikpa, abuelonchikkunapa yachachiwasqanchik allin iñiyta. Chaymi kachkan llapallanchikpaq kuyasqaykuna hatun responsabilidad. Wawakunata allinta wiñachina, Diosman sunquta. Apamuna iglesiamanpas, taksachanmanta puni kasuchikuna. Chayta rurasunchik, kay ayllukuna chayna kasqa chay tiempo, sasachakuy tiempo, lliw riki templomanpas pasasqaku rezakuq, Diosmanta yachachisqaku wasinkupipas. Suma sumaqta Diospa ñanninta tayta mamakuna yachaspanku allin ejemplowan wawankuta qespichikusqaku kuyasqaykuna. Kunan riki yuyariykuchkanchik Santa Viviana ayllunkutapas yuyariykuchkanchik kuyasqaykuna. Qawaykusunchik suma sumaqta. En el corazón de Roma, cuando las antiguas piedras del imperio aún resonaban con el eco de los ídolos paganos nuevamente, Dios formó un hogar que brilló como una lámpara encendida en la noche. Kuyasqaykuna chayaykamuwanchik suma sumaq ayllu. Allí, Dentro del Imperio Romano nació Bibiana, cuyo nombre proviene del latín Bibiana, que significa la llena de vida, la que trae la vida, la que permanece viva. Chayna significadon kasqa kay sutichapa Bibiana, imayna kawsakuy apamuq. Su nombre providencial fue, pues, testimonio de la vida eterna que el mundo no puede destruir. Kay kawsayriki, kawsayta mana pipas chinkachinmanchu. Chayta kay suti Bibiana qhawaykachiwanchik, chayriki hamusqa kayna, no, kawsaymanta niykullawachkanchik. El que da la vida, el que está llena de vida. Taytan kasqa Flaviano, pay kasqa funcionario del imperio. Antes de la persecución de Juliano, gozaba de honor y libertad para vivir su fe. Chay imperio ukupi llamkallasqa pay hinaspansi iñiynintapas riki apakusqa chay imperio ukuman, allin respetasqa kasqa pay, suma sumaq llamkaq, kuyachikuq runa chay imperio ukupi. Pero chayaramun kay emperador Juliano, hinaspariki mana allintaña payta qhawasqa. Cuando el emperador comenzó a oprimir a los cristianos, Flaviano se mantuvo firme. Chay ayllukunatariki, kayna waqachiyta qallarisqa kay emperador, hinaptinsi pay allin allin kallpayuq kasqa chay ukupi. No ofreció incienso a los dioses falsos. No negó el nombre de Cristo. No dio mal ejemplo a sus hijas. Tenemos que obedecer a Dios antes que a los hombres. Chayta niykullawachkanchik Hechos de los Apóstoles, capítulo 5, versículo 29. Por ello fue destituido, imaninantaq chay destituido, cargonmantariki hurqurusqaku, harqurachikusqa, pay llamkayninmanta, imperio ukupi karqa pay funcionario, llamkaq, chaytariki harqurusqa. Ya ves, kuyasqaykuna, ñuqanchikpas cargokunatapas chaskichkanchik. Kachkanmi cargokuna, trabajokunariki. Hayparunchik hinaptinpas chaypi obligakunku corrupción rurananchikpaq, mana allin rurananchikpaq, chayta michakunchik wakinchikqa, hinatinriki piñakunku chay autoridadkuna kunan tiempopas. Si mana kasusunchu hinaptinqa imataq pasakuchkan, harqumuchkan llamkaymanta. Chaynam cristiano masinchikunapas kunan tiempo haykaya harquchikunku llamkaymanta, llamkayninmanta. Ima cargomantapas churachkanku kayna huchasapa runakunallata. Paykuna allin qhawaqkunata, autoridad hatikuqkunallata. Chaymi kunan tiempopas kachkan política riki. Politikuta yanapanki, yanapasunki. Manachu yanapanki, yanapasunkichu. Nima llamkaytapas tarinchikchu. Si mana ñuqanchik yanapakusunchu kay autoridadkunata wakintaqa, ¿no? Hinaptinqa, chaqaya kaypipas, ¿no? Chay emperador, kay trabajadorninta, mana payta allinta qhawariptin, iñiyninta mana respetaspa, harqurusqa llamkayninmanta. Y mana chayllachu kuyasqaykuna. Chaymanta carcelman aparusqa. Harqurusqa karu llaqtaman, fue desterrado. Y mana chayllachu chaypi waqachisqa, fue torturado, maqasqa. Imanasqa, iñiyninpi pay kawsaptinriki, chay iñiyninta saqichiyta munasqa. Chay emperadorta manañariki Diosta hinaña qhawasqañachu pay. Chayriki maqarqa, waqachirqa kay allin runata kuyasqaykuna. El amor a Cristo vale más que cualquier gloria humana. Payriki kayta rimarisqa. Kay gloria humana llamkaypas riki, ¿no? Chaymi el amor de Cristo vale más que eso, nispa qhawaykachiwanchik kay Bibianapa taytan. Y Bibianapas mana sapallanchu kasqa, hermanan kasqa. Y mamanñataq kasqa Santa Dafrosa. Fue mujer de profunda oración. Cuando quedó Su familia en sufrimiento apoyó a toda su familia con una fe y oración profunda. Chaysi kuyasqaykuna kay taytan riki mana riki Flaviano sutin taytan kachkan Vivianapa paysi mana riki dejarusqachu iñiyninta. Hinaptin, hinaptin kuyasqaykuna kay emperador mañakusqa imayna lliw ayllu carcelman rinanpaq. Lliwtas carcelman aparusqaku. Kay taytanta iskaynin churinta warmi churikuna kasqa y señorantapas. Chaypis qallaykamusqa riki kay Flaviano payta waqachiyta, harquyta. Chay cárcel ukupi manas achkipas, tutayay ukupis calabozo hina riki karqa. Chaypis manas hawanakuytapas atisqakuchu. Pero yacharqaku lliw carcelpi kasqanta. Chaynachkaspanku wañurachisqaku kay taytanta. Flaviano pay wañukusqa. Y chaypi yachasqa Vivianapas hermanantin, mamanpas qosan wañukusqanta. Chaypi yuyariykunchik Proverbios capítulo 31, versículo 25. La mujer fuerte ríe del porvenir. Chaypi niykullawachkanchik ima imayna warmikuna kanaykichik kallpasapa. Chaytam Santa Bibliapa sabiduría. La mujer sabia. Salmokunapas. La mujer fuerte, virtuosa, es fuerza para su esposo, para sus hijos. Chayna kasqa kay warmi Santa Dafrosa sutichasqa kachkan riki paypa santa. Cuando quedó viuda, perseguida en la cárcel, no se acobardó. Al contrario, protegió la fe de sus hijas como un tesoro celestial. Por negarse a renunciar a Cristo también fue llevada a sufrimientos. Su entrega enseñó a sus hijas. Una madre cristiana es capaz de todo por defender la fe de sus hijos. Kay runakunapas rimarisqa paykunaman riki. Imayna wawankunata yuyarispa kay huklaw iñiyman rinankupaq porque si iñirunqaku chay emperadorpa mañakusqanpi hinaptinqa kawsay kanqam nispariki exigirqaku. Pero Santa Dafrosa, Vivianapa maman, Demetriapa maman, manariki manchakusqachu paypas. Imayna qusanta hawarqa allin kallpayuqta, chay ejempluta qurqa iñiyninpi, chaynatataq paypas iñiyta apakusqa suma sumaqta. Manariki kay autoridadkuna pisichisqachu iñiyninpipas. Hinaspariki paypas allin ejempluta quspa wañukusqa kuyasqaykuna. Paytapas wañurachisqaku mana iñiynimanta lluqsimuptin, mana iñiyninta chinkapchiptin, Jesusninchikta kuyakuptinku, paytapas wañurachisqa. Quedarusqa hermanantin, Demetria kasqa hermanan y Viviana iskay hermanakuna. Jovenchakunañas kasqaku paykuna. Casarakuy tiempoña, paykunapaqpas kasqa riki. La hermana mayor, Santa Demetria, vivía consagrada a Dios y ofrecía sus sufrimientos por la fortaleza de su hermanita Viviana. Fue arrestada con ella al ser interrogada públicamente. Confesó valientemente su fe. Proclamó que Cristo era su único Señor. Paypas, tayta mamanta yuyarispa, may llakipichiki karqaku. Tayta mamanta wañuchiptinku, paypas, Demetria, kayna hermana mayor, Vivianapa hermanan. Y watampas más o menos niykullawachkanchik kay maskamuschik kay willakunanchikpaqpas librokunata. Chaypi niykullawachkanchik kay edadninsi kasqa más o menos 20 años. Vivianapanataq kasqa 15, 16 años. Y chay 20 años kachkaspapas pay, Demetria, kayna autoridadkuna obligaptin paysi nisqa tayta maman hina iñiyninpi Jesustam ñuqaqa kuyakuni, payllatam ñuqaqa qatikuni. Y chaypis riki kay runakuna piñakuywan wañurachisqa hermananta Santa Demetria, Santa Dafrosa maman, San Flaviano taytan. A ver, kimsa martirkunaña kunankama karun Vivianapa tayta maman y hermanan. Yuyariykunchik Primera Tesalonicenses capítulo 4 versículo 14. Si creemos que Jesús murió y resucitó, así también Dios llevará con él a los que murieron en Jesús. Si ñuqanchik Jesuswan wañukusunchik iñiyninchikwan, paytaqmi ñuqanchiktapas resurreccionta qumusunchik. Chayriki taytanchikpa simin kallpanchakun chayna sufrimiento ukupi. Un hogar que el infierno no pudo dividir. Esta familia santa vivió y murió sostenida por una certeza. La muerte no separa a quien está unido en Cristo. Manam chay wañukuyqa ñuqanchiktapas divisionta quwanchikmanchu. Flaviano, Dafrosa y Demetria, cada uno, abrió camino para que Viviana, la menor, encontrara la fuerza de su propio testimonio. Porque los santos nunca caminan solos. Unos empujan desde adelante, otros sostienen desde atrás, pero todos van hacia el mismo lugar, la casa de nuestro Dios, la vida eterna. Hechos de los Apóstoles, capítulo 16, versículo 31. Cree en el Señor Jesús y te salvarás tú y tu familia. Imaninmi chay kuyasqaykuna. Jesuspi iñikuy hinaspaqa salvanki almaykita y lliw aylluykikunatapas. Chaynataya ñuqanchikpas llamkallasunchik lliw ayllunchikpaq. Paykunata yanapasunchik, ama ñuqallanchik sapallanchikchu. Chayna santukunaqa riki yanapasqa kachkanku, yanapakunku wakinkutapas. Chayna ayllunchik ukupi ima allin kaptinpas ñuqanchik imanasqataq allin kachkanchik. Gracias tayta mamakuna, abuelokuna, punta runakuna allin kallpanchawasqanchikrayku. Y ñuqanchikpas chayta riki kallpanchakunanchik, yanapanakunanchik, imayna kay ayllukuna sumaqta yanapanakusqaku. Viviana no heredó oro, casas, seguridades, pero heredó algo infinitamente mayor. Kayriki Viviana chaskichkan hatun herenciata. Mana chaskisqachu wasitachu, qullqitachu, kunan tiempo nichwan riki, no? Carrokunatachu, chakrakunatachu, empresakunatachu mana chaskisqa pay hatun herenciata chaskiykun, qhawaykuy. Coraje para no tener miedo a los poderosos. Castidad para custodiar su corazón. Coraje riki kachkan kallpa, ama manchakuyta. Imaninmi chay wawakunaman, ayllunchikunaman huykusunchik. Ama manchakuchunchu. Pitapas, Diosllata manchakuchun, iñiyta apakuchun, mana manchakuspa. Chaymanta castidad, mana kay sexualidad hucha rurayta tayta mamakuna yanapasqa y hermananpas, porque hermanan consagrasqa kasqa virginidad Diosman y Vivianapas riki chayta hatispa consagrakurusqa Diosman, paypas consagrasqaña kasqa en virginidad, en castidad. Chaysi paytapas maskasqakuñas kayna compromiso kananpaq, matrimonio kananpaq, y pay nisqa tayta mamanmanpas: ñuqaqa consagrakurqaniñam Jesusman, ñuqaqa kani Jesuspa esposanmi, nispa rimarillasqa. Imayna taytanchikpa siminta hayparqaku, servikusqakuña riki kayna virginidad, castidad religiosa hinaña riki. Chaymanta imatataq huykun herenciata? Esperanza para mirar más allá del tormento. Esperanza, chay waqayqa llakikuyqa riki manam wiñaypaqchu. Huk tiempochalla chay sufriruchwanpas, hinaspa chayamuchkan riki hanaq pacha alegría. Imata chaskiykun paykunapas o paypas? Alegría de pertenecer a Cristo. Kusikuy Jesuswan kawsaspaqa, imaynaña kaspapas wañuspapas ñuqanchik riki haypasunchik hanaq pachata Jesusninchikpa recompensa churapuwasqanchikta. Chaykunata chaskiykusqa pay tayta mamanmanta, hermananmanta, suma sumaq herencia. Chaytaya ñuqanchikpas ayllunchikkunaman qusunchik allin herenciata. Mana qullqitachu, mana llapa ima kay pacha tukuqllatachu quykusunchik, mana tukuqta, kusikuyninchikta, kallpanchikta, iñiyninchikta, kayna paciencianchikta, esperanzanchikta, suyakusqanchikta, llapa allin mana tukuqta herenciata saqisunchik ayllunchikkunaman kuyasqaykuna. El sacrificio de sus padres fue su raíz, la pureza de su hermana fue su aliento, la gracia de Dios fue su corona. Así cuando llegó la hora de la prueba, Viviana ya estaba preparada. Quien ha crecido a la sombra de santos, mártires, nace listo para el cielo. Chayna si ñuqanchikpas allin kallpayuq kasunchik, allin iñiyniyuq kasunchik hinaptinqa wawakunapas yuyarinqa chaykunata hinaspam kallpanchakunqa. Si ñuqanchik mana iñiyniyuq wiñachkanchik, karu karullapi iglesiamanpas mana hamunchikchu, wawakunapas riki pisi pisilla chinkarunqaku maypipas, iñiyninpas chinkarunqa. Salmo 27, 1. El Señor es mi luz y mi salvación. ¿A quién temeré? Taytaymi ñuqapa akchi, salvacionnin, pitataq manchakuriyman? A ver, nispa yuyariykachiwanchik kay salmo kuyasqaykuna. Tras la muerte de sus padres y de su hermana, Viviana quedó sola en la casa familiar, pero no estaba sola. Dios permanecía con ella, su oración se hacía más intensa, su esperanza más viva. Ah, qawaykusunchik. Sapachallanña rikurirusqa pay taksa wawan. Sapachallanña yachasqa. Pero mana sapallanchu kasqa, Diosninchikwan kuska, angelkunawan kuska, santukunawan kuska. Imayna chay waqay karqa ñuqanchik sapanchik rikuriruspaqa, tayta mamanchik wañurunman, hermanonchikkuna wañurunman, sapachallanchikña karuchwan, ñuqanchikqa locoyaruchwanchik, locayaruchwanchik. Pero pay mana, iñiynin kasqa suma sumaq. Chaymi ñuqanchik iñiywanqa imatapas vencisunchik. Wañuykunapas chayamuchkan, pero iñiy kanja hinaptinqa kallpanchakusunmik, allinta yanapakusunchik. Mana iñiy katinqa ñuqanchik preocupacionwanpas, locayaymanpas, locuyaymanpas chayasunchik. Mientras tanto, en Roma, el prefecto Aproniano, hombre cruel y ambicioso, recibió órdenes de aplastar a los seguidores de Cristo que aún resistían la paganización impuesta por Juliano el Apóstata. Kaypis riki wakin ayllukunaqa kay emperadorta kasurusqaña, wakillanña faltasqa chay emperador kasunankupaq. Y chaypi riki Vivianapas kallpanchakuspa sumaqta kawsallasqa, y chayna riki piñakurqa kay kachkan hombre ambicioso niykunawachkanchik cruel, Aproniano sutiyuq, paysi maskayta qallarisqa kay Vivianata. Cuando supo que en aquella casa vivía una joven cristiana, hija de santos, con fama de virtud y pureza, decidió convertirla en un trofeo político. Chaypi riki Vivianaqa riqsisqaña kasqa chay llaqta ukupi. Hinaspa kay runapas nisqa payqa riki kachkan hatun trofeo hina. Rirusunchik nispa maskasqa payta. Si logro que esta muchacha renuncie a Cristo, muchos otros caerán detrás de ella. Si pay Jesusta saqirunqa hinatin wakin runaqa riki qatiramunqañam. Paytayá ñuqanchik exigirusunchik kay iñiynin saqinanpaq nispa riki maskasqaku. El mal siempre busca corromper a los más puros porque sabe que la santidad arrastra. Ah, chaysi pi ñuqanchikta qatikachawanchik demoniopas hinaspansi maskaykuchkan riki mas allin santidapi kaqta pisichinanpaq. Porque si pay pisirunqa hinatin wakinkunaqa riki facilchallaña miki chay pisiyayta qatinqaku nispa paykunapas piensasqaku chaynata. Chaymi si qan allin iñiypi kachkanki hinaptinqa tentación mas kakuchkan qampaq si qan pisiyarunki Wakin runaqa riki facilchalla pisiyarunqa. Chay kallpanchakuy, kallpanchakusunchik kuyasqaykuna, kayna mana allinqa riki ñuqanchiktapas qatikachawachkanchik iñiyninchik saqinanchikpaq. Aproniano no quiso matarla de inmediato. No quería que se convirtiera en un nuevo ejemplo de santa, sino en una vergüenza pública. Y buscó un alma por el punto más sagrado, su virginidad consagrada a Cristo. Yuyarikunchik Mateo 5, 8. Bienaventurados los limpios de corazón, porque ellos verán a Dios. Kay chuyan chuyan sunqukunas, Diosninchikman chayanja, Diosninchikta qawanja, niykullawachkanchik. Si Viviana caía en pecado, la victoria del mal sería más profunda. Kuyasqaykuna kay kay mana allin runa imata decidirusqa. El prefecto le entregó a Rufina, una mujer perversa encargada de llevar a las mujeres a la prostitución en Roma. Esta la presionaba día y noche, con amenazas, con golpes, con promesas de riquezas y placeres, con burlas sobre su fe en Cristo. Pero Viviana, como un lirio entre espinas, permaneció inmaculada, permaneció pura. Romanos capítulo 8, versículo 35. ¿Quién nos separará del amor de Cristo? ¿La tribulación, el peligro, la espada, la muerte? Pitaq Jesusninchikpa kuyayninchikmanta qarquruwasunchik, rakiruwasunchik? Kayna waqaychu, llakichu, espadachu, maqakuychu, wañuychu? Manam pipas Jesuspa kuyakuyninmantaqa hurquwasunchikchu, rakisuwanchikchu. La virtud irritaba aún más a sus verdugos. Imata rurarusqaku niykullawachkanchik kuyasqaykuna, kay Vivianata aparusqaku kayna prostitución wasiman, chaypi kasqa huk huk warmi Rufina sutiyuq, paysi kasqa perversa, huchasapa. Kayna jovenkunatapas riki warmikunata apasqa chay prostitucionpi llamkanankupaq. Paytapas aparusqaku chayman. Obligasqaku kayna qarikunawan kananpaq, promesakunata ruraspa, qullqikunata quspa, maqaspa. Chaypis pay chay prostitución wasi ukupi Viviana oracionta ruraq. Kayna chay llakipi kasqaku wakin warmikunapas paykunata kallpanchasqa. Jesusninchikmanta rimasqa, allin alientuta chaypipas, chay hucha wasi ukupipas yanapakusqa kay santa yuyarisqanchik kuyasqaykuna. Chaqaya sumaqta yachaykachiwanchik ñuqanchik chayaruchwan ima wasi huchamanpas. Chaypi ñuqanchik chayanchik mana hucha rurananchikpaqchu, yanapakunanchikpaq. Chaypi may tristizachiki kan. Chay warmikunapas chaypi llamkallanku riki, obligasqapas kunan tiempopas kachkanmiki prostitución wasikuna. Obligasqapas kachkanku chaypi. Paykunapas necesitanku kayna alientuta yanapakuyta Diosninchikmanta rimarinanchikpaq. Entonces kuyasqaykuna chaypi llamkamusqa Vivianapas chay wasipi, hucha wasipi. Allí ofrecía sus sufrimientos, rezaba por la conversión de sus opresores, pedía la gracia de morir antes que pecar. Isaías capítulo 41 versículo 10. No temas, que yo estoy contigo. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kachkani. Nispa niykullawanchik Dios kay profeta Isaías, paypa siminwan, paypa qillqayninwan. Isaías capítulo 41 versículo 10. Cristo, su esposo de Viviana, la fortalecía desde lo alto. Las noches pasaban. Aproniano se desesperaba porque Viviana no caía en su plan. ¿Cómo podía una joven indefensa resistir tanto? Como una muchacha debilitada por el hambre. Ah, mikuytapas mana allinta qusqakuchu. La soledad, sapachallan kasqa, podía mostrarse más fuerte que todo poder de Roma. El mal es poderoso, pero la santidad es invencible. Ah, chaynas, ¿no? Ima, ima malpas, ima maqakuypas rikika chayaykamuwanchik manchakuypaq. Pero imataq ñuqanchikta kallpanchawanchik? La santidad. Chay santidad es invencible. Chaytaya hallparusunchik llapallanchik, ¿no? Imañinmi chay kanman santidadwan kawsakuyninchik. Su pureza era una predicación silenciosa, una luz que el pecado no podía apagar. Segunda Corintios capítulo 12 versículo 9. La fuerza se perfecciona en la debilidad. Imañinmi chay. Kayna pisiyaypis, no kay fuerzapas chayaykamanchik mas rik. Entonces, viendo que no podía corromperla, Aproniano tomó una decisión: matarla. Y así terminar con el cristianismo, silenciar a esta mujer. Lo que no sabía es que la sangre de los santos es semilla de muchos cristianos. Al ver a Aproniano que la humillación, las amenazas no lograban a que Viviana renegara de la fe, él decidió azotarla en público. Viviana fue llevada a un patio público de Roma, lugar de castigo y escarnio. Allí había una columna de piedra fría, imponente, usada para torturar a esclavos y prisioneros. A esa columna lo ataron cruelmente con las manos arriba y los pies juntos, como quien es clavado en una cruz sin madera. Imayna Jesusninchiktapas watarurqaku huk rumichaman, chaynatas paytapas watarusqaku huk rumichaman. Los verdugos lo azotaron con látigos cargados de bolas de plomo y tendones endurecidos, los llamados escorpiones, que desgarraban la piel con cada golpe. Las heridas se abrían como ríos de sangre, pero su alma se elevaba más fuerte a nuestro Dios. Si sufrimos con Él, reinaremos con Él. Segunda Timoteo capítulo 2, versículo 12. Cada azote parecía arrancarle el cuerpo, pero la unía más a su esposo celestial. No imploró clemencia, no renegó de su fe, no perdió su pureza de corazón. Su silencio fue más poderoso que las cadenas. Como cordero llevado al matadero, no abrió la boca. Isaías capítulo 53, versículo 7. Imayna Jesusninchikpa pasionninta paypas yuyarisqa. Imayna Jesusninchiktapas maqarqaku, chaynatas paytapas maqasqaku chay azotikunawan. Su rostro, aunque bañado en lágrimas, reflejaba una paz sobrenatural. Manas rimarisqachu imatapas. Waqayllawan pay chaskikullasqa chay azotikunata. Chaynas azotichkaptinku azotisqaku manañariki cuerponpas allinñaqa kasqañachu. Exhausta y casi sin sangre, kay yawarninpas tukurusqaña azotichkaptinku. Entregó su espíritu a Dios. No fue la crueldad que venció, fue el amor que se dejó desgarrar. Los verdugos, furiosos por no haber visto en ella desesperación ni miedo, no permitieron sepultarla, arrojaron su cuerpo en el patio para que los perros lo devoraran. Querían destruir incluso su memoria. Quería desaparecerlo, pero Dios honra a los que le honran. Yuyarikusunchik Salmo 116, 15. Estimada es a los ojos del Señor la muerte de sus fieles. Diosninchik kuyakun imayna wawankuna churinkuna wañuqkunataqa. Chaypis wañurachisqaku azutichkaspallanku, kuyasqaykuna, hinaspankus wikaparusqaku kayna basureroman hina cuerpullantapas chaypi allqukuna mikunanpaq. Durante días su cuerpo permaneció allí, pero ningún animal se atrevió a tocarlo. Era como si ángeles invisibles guardaran su carne herida, como si su pureza, incluso muerta, continuara predicando la victoria de Cristo. El cuerpo que permaneció intacto del pecado, permaneció intacto también de la corrupción. Manas chaypi cuerponpas chinkasqachu, kuyasqaykuna. Manas ima animalpas ima allqupas yaykuykusqachu chayman. Chaypis kasqa cuerpon kay semanantin. Mana ismuspa, mana chinkaspa. Cuando finalmente cayó Juliano, Kay Juliano emperador wañurusqa, kuyasqaykuna. Chayta ruraruspa, seguramente quizá chay rurayninwanpas chay imperiota saqirqa. Manas achka watachu pay chay gobernopi karusqa, iskay watallachus hina. Y Roma volvió a abrir sus puertas al cristianismo nuevamente. Entonces los fieles recogieron el cuerpo de los santos, de Flaviano su padre, de Dafrosa la madre, Demetria su hermana y de Viviana la hija menor. Todos unidos en Cristo como lo habían estado en la tierra. Un templo fue edificado sobre el lugar de su martirio. Ahora se conoce como la Basílica de Santa Viviana, en Roma, cerca a la estación del tren Termine actual. La piedra que desecharon los constructores se ha convertido en piedra angular. Salmo 118, 22. Kuyasqay wawqi panikuna, tiemponchikpas pasarunña. Kay rimayninchik kachkan sumaqraq. Chaykunatayá yuyarisunchik, kuyasqaykuna. Paymi kasqa patrona de enfermedades nerviosas, de ansiedad profunda, epilepsia, dolores de cabeza, tristeza extrema, aflicciones mentales. Kunan tiempo may preocupacionwan unquchkanchik, unqukuchkanpas ayllunchikuna, uma nanaywanpas, kayna lokuyaykunamanpas chayanchik. Paykunata yanapakun Santa Viviana. Paymanyá rezakuykusunchik, Diosninchikta maskaspa yanapaykullawasunchik, Diospa milagron chaskinapaq, uma nanayninchikpas chinkananpaq, kay preocupacionpas, nerviosismo, chaykunapis pay yanapakullan, imayna pay suma sumaq kallpayuq karqa kayna problema chayamuptinpas, wañuy chayamuptinpas, kuyasqay wawqi panikuna. Llapatipas Diospa bendicionin chayamuwasunchik llapallanchikpaq, Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi, hinataq kachun. Tupananchikama. Saludonchikta apachikusunchik, kuyasqaykuna manaraq pasachkaspa, a ver, saludonchikuna riki chayanan. Gladys Choque, hermananchik, Sofía Guamán, Alejandra Sedano, Daniel Chancas Choje, Jaina Puncha Nikullawarjanchik. Buenos días, Padre Carlos, qué hermoso mensaje. Gracias, Padre, por la transmisión. Roberto Enríquez, buenos días, un saludo desde Lima. Paypas saludunta apachikamuwanchik, ¿no? Sofía Guamán, siempre uyarillawachkanchik, Radio Tapas, kuyasqaykuna. Hermanonchik Edgar Segovia, uno, Alejandra Sedano, Santa Viviana ruega por nosotros, mañapullawayku, Gladys Choque, hermanonchikkunariki uyarimullawanchik maymantapas, llapallanchikpaq kachun Diospa bendicionin, ¿ya? Tupananchikama. Puesto fronterizo, ¿no? Hasta la zona de Santa Rosa. Luego, obviamente, de esa situación de tensión, finalmente ya la policía peruana se